Kim ta na le guai. Ding ni maw le vekin ah. Tonu la. Hih i lasak pen den ciang maw i thugen ding teng tawh i lungngai khop ding a maw. Hih i lasak pen deihtak ngaihsun lendeng ciang i thugen ding teng pen khiatna nei mate. A khiatna tel semsem ding cih i lasak kawmkawmin ngaihsun ni maw. 489 maw. Ave Tonu Maria, min phatna la sa ni. A Tapa Jesu gei-ah a om tawntung nu hi. Mi siangthote le sawltakte minam kimin phat un. A vanglian minthannate zahtakna tawh phat un. Zahtakna tawh phat un. Vanglian Pasian Jesu in Maria a dawn hi. Sawltak a thuangthuangte in Tonu dawnin phat hi. Mi siangthote le sawltakte minam kimin phat un. A vanglian minthannate zahtakna tawh phat un. Zahtakna tawh phat un. Vantung a paita in aw, tawntung om den ding uh. Tuipi lian sawlkhapi aw, a it huai belnu aw. Mi siangthote le sawltakte minam kimin phat un. A vanglian minthannate zahtakna tawh phat un. Zahtakna tawh phat un. A vanglian tawh thum tek tung Maria maipha nga. A Tapa Jesu kiangah a taklam tun na nga. Mi siangthote le sawltakte minam kimin phat un. A vanglian minthannate zahtakna tawh phat un. Zahtakna tawh phat un. Vekpi in tuni maw. Hai le, tuni in ah ei Tonu Maria Siangtho Lungtang Siampi Uk sungah nupi teng tawh zingsang hun manpha hong pia a masa in ah biakpa Pasian min phat masa hang. A nihna, hih bangin mate, nute tawh Pasian thu sinkhop theih nadingin mate, hih banga kong din theih nadingin ah Sia Za hong pia maw, i siampipa Topa Kim Pu tungah zong a masa in lungdamna ko masa nuam ing. Bang hiam cih leh, thei ta leng, thei ta kei leng, Topa in ah Sia Za hong pia kei leh pen kei hih munah hong ding thei lo ding ka hih ciang maw. In ah siampipa tungah zong lungdam mahmah ing cih a masa in pulak nuam ing. In ah nunga Siangtho Pumpi Pawi a Sia Kham tawh kimu in ah, Sia Kham in nosiat in ah, na ordination zong na nei ngei hong ci e maw. In ah ordination a cih ciangah ko bel Mali pan kithuah ka uh ciang uh a, kinosiat kawm ciam uh in a dan hi in ah. Hih mun santak bang Topa in ah Sia Za hong piakna zong aman lai pan na mu kha ih ciangah, Sia Kham in zong ordination na mu kha ngei hong ci in kinosiat e. In ah ka gen nopna in bang hiam cih leh, hih dan in mate, zapiakna le thupiakna om kei leh pen kiding thei lo hi cih a masa in ah hong pulak nuam ing. In ah tua ciang a thumna, nupi teng mate, ei Siampi Uk sunga nupi teng tungah zong lungdam mahmah hi. Tuni in ah kei bangmah a thei hi lo zaw in ah, i pawlpi sungah i pawlpi hi hong hilhna lamte i vektanga sinkhawm, tuni kong gen dingte zong kicing ding cihna zong hi tuan lo maw. In ah i theih sunsun teng nupi teng tawh kikumkhawm ding ih manin ah a zahtak huai nute khempeuh zong zahtakna kong pia hi maw. In ah tuni kei hi kong gen ding mate, nupi makai lam panin ah thulu hong piak tawh kizui in hi leh Tonu thu le mi siangtho Monica le Augustine cih dan teng hi in ah, i zawh man kei leh zong mate, Tonu thu panpan ni in ah i zawh tantan ci ni maw. In ah tua thu i pat man bang gen nuam hiam cih leh, hih bangin ah tentan ci di a kikhopna, BC kikhopna i zong, sangkahna i zong, mun khat peuhpeuh i pai a hih bang ciang in ah i phawk gige ding bang om hiam cih leh, phattuamna a tawm pen khat tai lak ding pen tuni in ah deih masa hang. Tuni in ah hih tentan kahna tun Sia Paul a man khin, Topa zong hun khat man khin den ciang hong pai lai ding. Hihte sung panin ah a tawm pen tuni in ah bang phattuamna la ding hiam cih leh, nam nih peuhmah pen lak sawm ding. I thusinte pah nai lo maw? I thusin pah nai lo. Nam nih la ding, bang la ding? Tun kei bang hiang ding to, na mai uh a ding. Ka silh ka ten, ahih kei leh ka paidan. Pawlkhat ten hoih a sa om ding, hoih a sa lo zong om kha thei mihing ihna tawh. A hoih om leh tuate la pah ding. A hoih lo om kei leh kei hun ciangin ah, nidang ciangin ah, mite mai ka din ciang tua dan ding kei ning cih khat. Tua pen nambat khat i lak masak ding thupi mahmah hi. Kikhopna i zong mate, koikoi i pai zong a, tua pen bangmah thungetna pah nai lo, thusinna pah nai lo. Tua ciang a nihna bang hiam cih leh, i thusin sung panin ah a tawm pen mate khat la ding. A hoih om leh zong a veka la ding. A hoih khat zong hoih i sak kei leh zong, ei hun cianga a veka hoih i sak kei leh, ei hun cianga tua hoih lo teng nusia dingin a thak khat a hoih a gen ding. Nam nih pen, tentan kahna, kikhopna, mun khat peuhpeuh i pai tak ciang pen khantohna khat ta la thei leng pen, hih leitung a dia pen mi phak loh nading om lo ding. Mi pha cih cianga pilna siamna, sum le pai tawh mi mai-ah tai valval ding cihna om tuan lo. Pasian in pen i suah a kipan a pilna cimna a kicing a hong pia mate, ei a ei tawh kituak ci mai ni maw, i khut khe lungsim ngaihsutna kicing a hong bawl ahih cianga i hih tantan tawh lungkim dingin ah, ei hihna tantan tawh i nuntak thei a i lungkim le pen hih leitungah pen mi tawh a kikim den. A zenzen in ah hih leitungah lungkimna la nei lo, pilna tampi nei, ahih kei leh sum le pai tampi nei, i lungkim zawh kei leh pen ei pen hih leitungah a hamsia lam pian kitang kha thei ding hi. Tua ahih manin ah i hihna tantan tawh lungkim ni cih i pai ma-in ah tua hong pulak nuam ing. Tuni in ah Tonu thu gen ding i hih manin ah, Tonu i cih pen kua hiam cih mate, in ah a masa pen in ah Tonu i cih pen Eva thak mate, Eva thak ahi hi. Eva masa pen tu in ah mawhna sung hong tun. In ah Tonu in ah eite pen gupkhiatna sung hong lutpih ahi hi. Tua ahih mah bangin ah a masa i phawk dingin ah, i nu masa pen mawhna sung lutpih, eite in ah Tonu i cih pen gupkhiatna sung hong lutpih ahi cih a masa in i phawk ding deih hang. In ah Piancil a lian 3 a neu 15na tua sim leng ut hang. khat in hong sim uh dia, Lai Siangtho pua i om nak guai. Hehpihna tawh phone, hiah mai hong pai mai ve ua khat. Lai Siangtho en sei pak i om dia guai, phone sung pan. Piancil a lian 3 a neu 15na maw. Hehpihna tawh hih mun pan simsak vo maw. Ken kong sim sang kician zaw ding cihna mate. Ina. I pawlpi a, a dong luat ten maw tua na en leu cin. A lian 3 a neu 15. Tua ciangin Topa Pasian in. Piancil lian 3. A neu 15na. Nang le numei kikal, na suan le na khakte, ama suan le khakte kikalah kilangneihna ka koih ding hi. Amah in na lutang hong tuancil ding a, nang in ama khetul na sunim ding hi, a ci hi. Lungdam ei leh. Hi na hih Piancil Lai Siangtho sungah mate, Tonu Mari a cihna hi ve hih. Nang in ah a lutang na tuancil ding a, amah in na khetul hong sunim, gulpi mate, gulpi a cihna hi ve. Eva in ah mawhna sung a lutsak pen gulpi ahih ciang a, Tonu Maria pen ei gupkhiatna hong tun ahih ciang a, zo ding cihna maw, in ah hih pen Eva thak maw, Tonu thu a kipatna maw, in ah Tonu Maria pen dena Topa in zong mate, tampi tak gen khin. In ah, nu tawh kisai pen kicing ci om ngei lo mate. Ei nute in ah, sin, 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 sin leng, bangci dia, ei a ding a hoih semsem ahi mah bangin ah. Hih, Tonu Maria pen Joachim le Anna te sung panin ah hong piang ahi hi. A masa in ah, Joachim le Anna, Anna i cih pen kum, a teek khin kum 80 kim bang a pha khin pen, vantungmi in ah, hopih in ah, tua a hopih a kipanin ah, Tonu Anna ci mai ni maw, Anna pen Tonu in hong pai kipan hi. Tua pen Tonu Maria suahpawi pen en zing ciang bawl ding hi ve. Mate, in ah hih vantungmi in ah Anna a hopih ni pen bang ni hiam cih leh December kha ni 8 ni. December kha ni 8 ni ciang in ah eite in ah mawhcilna nei lo a, a piang maw, mawhcilna nei lo a a gai Tonu pawi pen December kha ni 8 ni kibawl in ah zing ciang ahih leh pen Tonu Maria suahpawi bawl ding hi. Tua pen kha 9 sung maw, i pawlpi in ah pawi pen bangci dia, a man mahmah kibawl ahi hi maw. December kha ni 8 ni pen Tonu Maria vantungmi in a hopih tak ciang a gaina. In ah, zing ciang in ah, September kha ni 8 ni in ah en Tonu suahpawi maw, zing ciang birthday bawl ding. Tua pen, eite in ah, Tonu Maria pen mah mawhcilna nei lo a, Anna sung pan a hong suak maw. In ah, hih Tonu thu i gen tak ciang in ah, Topa Jesu tawh pen kikhen, bangci dia, kikhen khia thei lo maw. A nu le a tapa kithuah mah bang a, Topa Jesu thu zong pen gen kul. In ah, hih gupkhiatna, mate, gupkhiatna i cih pen koi lai pan hong pai ahi hiam? Gupkhiatna i cih pen koi lai pan pai na om uh a le guai? Gupkhiatna. Na up khat hong, gupkhiatna i cih pen koi pan kipanin na om uh a le? Tonu kiang pan. Ok. A gen nuam hiam lai na gupkhiatna i cih pen. Tun leitungah Khristian tampi om in ah gup gah na kitel hiam, i kei le gupkhiatna na sang khin hiam ci-a mite in ah kilawm mahmah ahih hangah koi pan hong pai hiam cih i theih kul e maw? Pa Pasian kiang pan maw? Ok, kuan gen nuam lai? Tonu kiang pan. Ok. In ah, gupkhiatna i cih pen maw? In ah, Tonu Maria kiang pan la kici thei. Ahih hangin ah, Tonu Maria kiang pan i cih hang a pen, hih Tonu Maria pen Anna sung pan hong suak bek a gupkhiatna kingah hi pah lo. Maw? Anna sung pan a Tonu hong suak bek a gupkhiatna kingah hi lo. Gupkhiatna taktak hong kipatkhiatna mate, salvation i cih pen koi pan hong pai hiam cih leh, vantungmi Gabriel in ah Tonu Maria a na hopihna pan a gupkhiatna hong kipan ahi hi. I theih ding maw? Topa Jesu pan ci leng zong bel kikhial sam lo. Ahih hang a bul khat nei mate, hong kipatkhiatna. Vantungmi Gabriel in ah Tonu Maria a hopihna maw? Tua pen Luka a lian 1 a neu 28na maw? 28na le 38na. Khat in nong simsak pak uh dia le hi. Bang e? Ave Maria aw. 38na ang simsak lai om aw, banah ang simsuak aw, 38na. I zana gupkhiatna ang kipatna pen vantungmi Gabriel in a Tonu Maria hopih. Ave Maria aw, hehpihna tawh na kidim hi. Pawlkhatte hi sanggam pawl dangte bangin Ave Maria hehpihna tawh na kidim hi cih i thungetnate khawng pen amau i phuahtawm sa, Lai Siangtho sungah mah in thungetna nei ve mate. Phawk a zia phawk khin om ding, tun i phawk sansan ding mate. Hih Luka Lai Siangtho sungah Ave Maria hehpihna tawh na kidim hi ci-a vantungmi Gabriel in Tonu Maria na hopih, 28na hopihna. Tua hopih tawh gupkhiatna kingah pah hi lo. Bang pai lai, dena 38na, 38na Tonu Maria in bang ci? Kei in ah Topa silanu ka hi hi, na gen bangin kei tungah hong piang ta hen a cih ciangin, hen a ci hi. Tua khit ciangin ama kiang panin vantungmi a paikhia hi. Vantungmi in hopih, a hopihna tawh gupkhiatna ang pai lo. Tonu Maria in ah kiniamkhiatna tak tawh Pasian silanu hi, na gen bangin ah kei tungah piang ta hen ci-a vantungmi hopihna a san lian ciangah gupkhiatna tua pan ang kipan ahi hi. I theih ding maw? In ah Tonu pan ci leng zong khial lo, Topa Jesu pan ci leng zong khialhna om lo. Ahi hangah a kicing taktak pen vantungmi Gabriel in ah Tonu Maria a na hopih. A na hopih khit Tonu in ah a let khan lian ciangah gupkhiatna ang kipankhia hi cih tuni-in ah i phawk ding i deih hi maw? In ah Tonu Maria cih pen amah hi khanggui pan gen ni ci leng Tonu Maria pen kumpi 14te suan sung pan hong piang ahi hi. Mate lian 1, a neu 17na maw? Mate lian 1, lai kem an sim lel ning maw, i hun bei luai ci-in ah. Mate lian 1, a neu 1 pan 17na ciang sim leng hi in, ahi hang 17na ang sim ziau ning maw? Tonu Maria pen kumpi 14te hi suan le khak. Tua kumpi 14 pen koi pan kipan? Abraham pan David kikal. Hih kumpi 14, kumpi 14te hi suan Tonu Maria kici hi. Tua i theih ding maw? Tu laitak bangin novena bawl i ve, i phawk kha tam thei lo. Litany, Tonu, Valenkani Tonu Litany sungah i nget i phawkna guai. Kumpi 14te suan le khak sung pan hong piang nu a ci-a ngen i ve maw? Zing ciang ni khat nei lai maw? Zing ciang i nget ciang tua na phawk vo maw? In ah Tonu Maria pen kumpi 14te suan. Tua kumpi 14 pen koi pan hong pai? Abraham le David kikal. Hih sung panin ah Tonu Maria ang piangkhia ahi hi. Tua na theih nop uh leh Mate lian 1 a neu 1 panin ah 17na ciang maw? In ah ken sim ning maw, Mate lian 1 a neu 17na. Hih bangin Abraham pan David dong khang vekpi gawm khang 14, David pan Babylon a saltan dong khang 14 hi-in, saltan khit pan Messiah dong khang 14 ahi hi. Mate, in ah, Lai Siangtho Litany khawng i nget ciangah a tel lo, pawl dangten hong cih bek lo, ei pawl sung mahmah pan zong hih i thungetna khempeuh pen phuahtawm a sa hon khat kiom kha thei hi. Mate, i thungetna i lasakna khempeuh pen Lai Siangtho sungah om khin ahi ve. Dena Tonu laisak zong mate, Lai Siangtho sungah om ahi ve. A kipumphuai lo mate, khat i idea tawh kiphuak hi lo. Pasian kammal sung pana thungetna lasaknate pen a phuak a ngen a sate i hi. Tua ahih man ei RC pawlpi sung bangah gupkhiatna bucing om hi i cih ngamna pen bang? Tun hih gupkhiatna pen pawlkhatte cih leh Topa Jesu pan hi, Calvary mual tungah a sisan tawh hong leisa i gupkhiatna tua pan hong pai hi kici ahi ve. Kigen ziahziah. Tua pen khial lo. Ahi hangah bangci, kicing lo, a khial hi lo. Tua pan zong gupkhiatna zong bel a kingai mah. Ahi hangah a kicing lo bek amau gente. Tua ciangah i nu Catholic pawlpi sungah gupkhiatna bucing pen i pawlpi in nei hi cih pen en a bul a bal a Lai Siangtho Piancil pan kipat Mangmuhna dong en sut, sim, zui, gen i hih manah i nu Catholic pawlpi sungah gupkhiatna bucing om hi i cih ngamna tua hang ahi hi. In ah hih upna mate, hih Tonu Maria in pen hih vantungmi hopihna pen a san hangah pen Tonu Maria in ah amah hi tangthu va kan leng pen hih vantungmi in a hopih ma pen Tonu Maria in pen Pasian pen up citaka um khin hi ci ve. Na khempeuh a bawl, leitung vantung a bawl, a piangsak Pasian hi cih lam pen hih vantungmi Gabriel in a hopih ma peka pen aman upna nei khin ci ve. Pasian pen vanglian a minthang mate, na khempeuhte phungpipa hi cih pen Tonu Mari in um khin hi cih mate, upna tawh kisai. Hih upna neih mana pen hih vantungmi hopihna pen Tonu Mari in a na sang na hi hi. Ina hih upna tawh kisai pen Hebrew a lian 11, a neu 1 panin 3 maw, a ciamteh nuamte in upna tawh kisai. Tonu Mari in hih upna neih mana pen vantungmi Gabriel hopihna na sang ahi hi. A zenzen in upna nei kei le pen hih vantungmi Gabriel hopihna pen lungua sang lo ding maw. Ina Hebrew a lian 11, a neu 1 panin 3 ciang sim ning maw ken. Tu-in upna i cih in i muh theih nai loh nate lametna tawh ngah takpi ding ci-in muanna lungsim neihna ahi hi. A taktakin tanglai i pu i pate in a upna uh hangin Pasian pahtakna na ngah uh hi. A kimu thei lo na panin a kimu thei na hong piankhiat nadingin Pasian in thu pia a, leitung vannuai hong piang ahihna thu eite in i upna mah tawh i thei hi. Hih upna pen Tonu Mari in hih Topa Jesu a pai nading vantungmi in a hopih ma peka hih upna pen Tonu Mari in na nei khin hi cih amah hih tangthu sungah na ki-at hi maw. Ina tun gentehna hih dena kici a Tonu thu i gen le pen a tapa thu, Topa Jesu thu pha lo i cih mah banga tun tu zingsang a i bawl biakpiakna, Missa biakpiakna sungah pen Tonu zong a pai ve. Mate, tua pen den a Lai Siangtho mate, upna i cih pen, tun Pasian i cih pen, i kiangah kua lai tun Pasian pen mun khempeuh om ahi ve. Hih zong om ahi ve, a hang i mit tawh mu thei lo. Mate, tua mah bang Topa Jesu in amah hih pumpi, amah hih si pen nek ding dawn ding a hong piak pen hih a siampite na bawlna sungah pen Tonu Mari zong a pai ve. Tua pen leitung mit tawh, leitung ngaihsutna tawh ngaihsun leng pen ahi thei lo ahi ve. Ahi hanga i kha, i upna, i mittang tawh ngaihsun leng pen Tonu pha loh nading om lo. Bang hang? Topa Jesu pen Tonu Mari sisan pan a hong piang ahi ve. Tun i tate bang pen DNA sitsak leng i nu, ei a nu le pa sisan om ding ahi ve. Midang sisan om khol lo ding ahi ve. Mate, tua mah banga pen nisima kalsial kalsial a i nek Siangtho pumpi sungah zong pen Tonu Maria pai hi cih tunin i theih ding, i phawk ding zong ka deih hi. Tua hanga thu i ngetna kha, laisakna kha, biakpiakna i bawl nak le pen Tonu pha lo a biakna kiman thei lo, thu kingen thei lo. A nih a kithuah kul. Nu tate zong pongman mah sun le zan a omkhop mah banga Topa Jesu le nu zong pen omkhawm den. I nekna sungah zong Tonu pha hi cih tunin nu le tapa, mate, ei zong i tate le pen i kithuah mah banga Topa Jesu le nu Maria zong pen a tawntungin kithuah hi cih den ciang sin suksuk leng Calvary mual dongah kithuah, a sih khit ciang kithuah, a thawhkikna kithuah, vantung na dongah tunah Pasian taklamah a tu Tonu Maria ahi hi. Tua pen i phawk ding maw. Ina, tun gupkhiatna, mate, gupkhiatna, Tonu Maria pen kumpi 14 pan. Gupkhiatna i cih pen vantungmi Gabriel in Tonu Maria hopihna pan a hong kipan cih thei ta. Ina, hih khang tangthu sut ni ci leng zong pen tun i nu Catholic pawlpi zong khang bangzah hi ta. Topa Jesu pan simsuk leng pen tun Pope Francis ciang, mate, ei mite phadiak bang pen nopna dahna pen khang tangthu sut lo a lungkim lo pawl hi ve. Ina, nopna dahna sut lo hi leh Pasian thu zong sut tak mahmah hi maw. Ina, Pasian thu kan taktak leng pen Topa Jesu khit ciang ina, Topa Jesu ina Peter za pia ina, Peter pan kipat tu ina Pope Francis ciang pen a khangin tuat leng Pope 266 a neite i nu Catholic pawlpi in maw, khang i pawlpi sungah. Ei bel khang thu sut leng khang nih khang thum ciang bek kisut zo ahi ve. A dan kithei nawn lo. Tua pen leitung hihna. Ahi hanga kha thu ah pen i pawlpi ina upna laigil sungah a koihsuk zihziah mate. Ina, i nu Catholic pawlpi pen tun Topa Jesu pan ina, den a Tonu Maria pen kumpi 14te suan. Ahi hanga i pawlpi khang thu kan suk leng Pope nungzuipi masa pen Peter, Peter pan ina hong kizom suksuk in tu laitaka Vatican a om a lianbel siampipa Francis ciang pen tun 266 hi. Khang 200 le khang 66 ci leng kikhial lo ding hi. Mate, tua i theih ding zong deih hang maw. Ina, tua khit ciangin i naite zong paipai ciang maw. Ina, Tonu Maria pen vantungah amah pen kilato. Topa Jesu le pen vantung ah kahto. Tonu Maria pen gupkhiatna phungpi hi-in ah, Topa Jesu leuleu ciang pen bangci, amah pen hehpihna, itna phungpi, hehpihna phungpipa kici leuleu Topa Jesu pen. Gupkhiatna zong ama kiang pan zong hi mah, ahi zongin ah amah pen itna le hehpihna phungpipa Topa Jesu ahi hi. In ah, den a i gen mete Luka lian 1:28 le Luka lian 1:38, hihte gel gawm tua leng pen gupkhiatna hong paina pen kicing taka mete, a bulpi en tel ta ding mete. In ah, tua ciangin ah Topa Jesu pen, tua ciang den a Tonu Maria mah tawh kibang ahi ve. Tonu Maria pen zing ciang a suah pawi bawl, den a i gen mah banga, December kha ni 8 ni pen amah hi naupai ni maw. Tua mah Topa Jesu zong, en pen Christmas pen bang ni bawl i ta? December kha 25 ni mete, 25 ni. Topa Jesu zong pen vantungmi Gabriel in pen a zaksak pen bang ni a le guai? Nunga zong pawi kibawl ziahziah hi ve. Kha kua sung mah kumsial kumsial pawlpi in ah pawi pia bawl. March kha 25 ni pen vantungmi Gabriel in ah Tonu Maria thu a zaksakna maw. March kha 25 ni. Tua ni pen hua hun sung tawh kituak ahi ve. Ahi hanga hua hun sung a yang Missa biakpiakna sungah thungetna lasaknate pen Alleluia kisa, bangci dia, pawipi mete, bang hang hiam cih leh hih a thupi mah gupkhiatna hong kipatkhiat nading pen thupi lo mahmah i ciangah hua hun sung pen Alleluia zang lo ding ci mah ta se leh tua ni in ah Alleluia kisa ziahziah hi. Hih Angelu thungetna i cih pen thupi mahmah hi. Tun biakinnpi khawng hih Vatican mete, khatvei ciang hih Pope in ah amah hi thugenna paden pauh khawng pan sun mete, ahi zong hih USA gam sung bangah pen charity khawng i pai ciang sun 12 khawng, zingsang nai 6, sun 12, nitak nai 6 ah pen Angelu thungetna kingen ahi ve. In ah tua pen a khiatna bang hiam cih leh gupkhiatna hong kipat nadingah vantungmi in ah Tonu Maria hopihna, tua phawkna mete, tua hi thupitna hangah Angelu thungetna kingen ahi ve. Angelu thungetna kinget ciang pen dak kisat ahi ve. Ko bang ka khua uh ah Nipi ni sim ngen ka hi ve bua. Nipi kikhop pen zingsang nai 9 nai 10 a kipan ci ni, 12 kim a kiman ahih cianga hun ban lian cianga siampite om loin ah a thu tawh biakpiakna kibawl ci ni maw. In ah, Nipi ni hun ban tak cianga tawpna lasak khit cianga kuamah tu nawn loin dinsa ngen suak in ah dak sat ding khat pusuak. A la a sa kai ve ko. Hih labu sungah zong 471na hiam khat om ahi ve. Vantungmi Gabriel, Pasian sawltak vantungmi in a cih khat maw. Tua zong om ahi ve. Tua a la a sa in ah tua tang khat a man cianga Ave Maria thungetna ngen. Tua ciang thu ngen ni a cih cianga tatsa lo a nai dak kisat ahi ve. In ah tua in bang phawksak hiam cih leh gupkhiatna i ngah nading mete, vantungmi in ah Tonu Maria hopihna, tua na hopih lo kha in Tonu Maria in ah na sang kei kha leh tu in ah eite hih lai-ah gupkhiatna thu leitungah om lo ding, eite zong hih ah kimu kha lo ding na hi zen hi. Tua hi a hih Angelu thungetna pen thupi mahmah hi. I nget nop leh zingsang nai 6 in ngen ni, sun 12 in ngen ni, nitak nai 6 in ngen ni. I nget kawmin a thu ngaihsun ni mete. Thupi mahmah hi, Lai Siangtho sungah bek a om khin ahi ve. Tuate maw. Mete, i tepteh ding ka deihna hi maw. In ah tua mah banga March kha 25 ni vantungmi in ah Tonu Maria a hopih. A letkhan tak cianga Tonu Maria in Topa Jesu hong pai in ah kha kua sung mete, eite in ah December kha 24 ni zan 25 ni in ah birthday, Topa Jesu birthday, Jesu suah pawipi bawl hi hang. Tonu zong December kha ni 8 ni vantungmi in Anna hopih, September kha ni 8 ni zing ciang en a pawi bawl suah ni. Topa Jesu zong March kha 25 ni vantungmi Gabriel in ah thu na zasak, December kha 25 ni en a suah pawi bawl. Nu le tapa pen kikhen ngei lo cih mete, tua i phawk ding deih hang. Tua hi mah bangin ah Tonu Maria pen vantung gamah vantung kumpinu a suahna maw. In ah Topa Pasian Tonu mete Jesu, amau teng pen pum khat hi den, kizom den, tu dongah vantungah amau teng omkhawm den uh mete. Pasian pen, Tonu Maria pen Pasian tanu. Pasian tanu, Tonu Maria pen Topa Jesu nu. Kha Siangtho tawh kidim, Tonu Maria maw. Hehpihna tawh kidim, Kha Siangtho tawh kidim, Kha Siangtho a sang masa, Tonu Maria. Nungzuipi masa pen zong Tonu Maria ahi hi. Nungzuipi 12 om ahi ve. Tuate sangah Tonu Maria pen nungzuipi masa na hi zaw. Bang hang? Topa Jesu pen a letkhan masa pen Tonu Maria na hi mawk ahi ve. Nungzuipite hi lo. Nungzuipite pen Topa Jesu a sih zawh, bangci dia a nuntak laitak kithuahpih bek ahi ve. Tonu Maria pen nungzuipi masa penpen na hi. Bang hang hiam cih leh vantungmi in a hopih tak cianga aman na letkhan ahih cianga nungzuipite lak pana a masa penpen Tonu Maria ahi hi. Jesu a dawn masa penpen Tonu Maria maw. Tua i phawk ding. Tonu Maria in ah Topa Jesu pen tua dawn khit ciang bangci, Topa Jesu hong suaksak, Topa Jesu hong khangkhiasak, Topa Jesu gimthuakna kihel, a sihna kihel, a kivuina, den Topa in zong tampi tak gen khin ding maw. Den a ka cih bangah kivui, a sih khit ciang vantung a kahto, a gimthuakna khempeuh ah, tulai hih a gimthuakna thu i gen tak ciangin ah bang i phawk ding uh hiam, tu kha September kha pen i nu Catholic pawlpi in ah Tonu dahna thuthuk nam sagih maw, tu kha sung lungngaih ding i nu Catholic pawlpi in ah hong hanthawn hi. Tua teng zong tunin tawmcik khat gen nuam hang maw. Tu kha September kha pen Tonu i dahna nam sagih, tua teng i theih ding deih mete. In ah Topa Jesu i dahna, Tonu Maria i dahna thuthuk nam sagih a masa pen bang hiam cih leh Simon kiangah Topa Jesu a apna. Simon kiangah a ap tak cianga Luka lian 2, Luka lian 2, 34 pan 35 na maw. A dangte i sim man kei, hing sim ning maw. A masa pen Tonu i dahna a masa penpen a suah phet a pen siampi Simon kiangah Jerusalem biakinn piah Tonu Maria in ah na ap pah hi. Luka a lian 2, neu 34 panin ah 34, 35 maw. Sim ning maw ken. Tua khit ciangin Simon in amaute thupha pia a, a nu Maria kiangah, hih naungek in Israel mi tampite a kisiat nading, a thawhkik nading le a kilangneihna a kilat nading lim a kiciangtansa ahi hi. Tua ahih manin mi tampite lungsim tawng a kilat nadingin nangma lungtang zong teipa in hong sunlet ding hi, a ci hi. Hih Simon kiangah ap tak ciangah Tonu Maria in Topa Jesu ap tak ciangah hih siampi Simon in bang ci hiam cih leh, hih naungek pen Israel mite a kilangneihna, thuman le thuman lo a khen ding pa ci nopna maw. Tua bek tham lo a bang ci, kilangneihna hong piang ding. Tua ciang tua kilangneihna hangin ah nangma lungtang zong teipa tawh kisut bang ding hi ci, ci ngeu lel hi maw, hih Lai Siangtho sungah. Tua pen singlamteh lamzuihna nambat lina, Topa Jesu a nu tawh kituahna. Mate, tua hong sim pak dih ve ua leh. Hih singlamteh lamzuihna i thungetnate khawng zong Lai Siangtho sungah om lam i theih nading, mate, pawlkhatte zong thei ding, a tel nai lo zong om dih cia, mate. I thungetna i lasakna khempeuh pen Lai Siangtho sung vive maw. Singlamteh lamzuihna a lina, nambat lina. Tonu Maria pen bangzah taka a lungtang nading, mate, a nu tawh lampi a kituak, singlamteh pua hi ta ngial ahi ve. Ei din kituak leng, mate, i tapa khat singlamteh pua ci kei ni, inn pam a tawm bangci dia gimpian a om zong pen i lungsim nuam nawn lo, mate. Topa Jesu pen singlamteh pua ngeungeu pai, a nu tawh kituak. Tua laitaka a nu le tapa i ngaihsut ding, mate. Singlamteh lamzuih nambat lina. Tua ciang hi, tua ciang. Mate, hi na, siampi Simon kiangah ap tak ciangah, mate, Tonu Maria pen hih naungek hangin ah kilangneihna hong piang ding, nangma lungtang, a nu lungtang mahmah zong teipa tawh sut bang nading hi cih. Tua pen gimthuakna Topa Jesu i hong pian pan kipat pen gimthuakna, sihna hong thawhkikna dong pen muhkholhna tawh Tonu Maria i lungtang, mate, natna ding a kigenkholhna. A nihna pen Egypt gamah a taina. Topa Jesu hong suah tak ciangah Egypt gamah Joseph in, vantungmi in ah Joseph kiangah mangmansak, mate. Naungek le a nu Mary, manlang takin ah sun a zanin ah taipih, na taipih kei leh Herod kumpipa in ah that ding hi a cih tak ciangin Joseph le Mary mate, naungek tawh a sun a zan a Topa Jesu suahna Bethlehem khua pan a Egypt gam dongah a sun a zan a na taipih. Tua hang a tuni-in ah i thugen zom kik leng, gupkhiatna Topa Jesu bang a, Topa Jesu thu leitung a hong pianna pen Joseph le Mary in ah Egypt gamah a taipih man a tuni-in ah en gupkhiatna thu a gen thei hi. A zenzen in Joseph mang a vantungmi hopihna, Joseph in na nial kha in taipih kei leh pen Herod kumpipa in ah naupang khempeuh kum 2 nuaisiah na that khin ding. Topa Jesu zong tua mun ah na pa ding. Pa kha ding ahih man a en gupkhiatna a ngah lo ding. Vantungmi in ah Joseph a hopihna pen thu mang ahih mah bang tuni-in ah en gupkhiatna a ngah mate. A thumna, Topa Jesu a mansuahna. Ahi, a nihna Lai Siangtho a ciamteh nuamte in ah Mate lian 2:13 pan 14 maw. Egypt gamah a taina maw. Mate lian 2, a neu 13 pan 14. A thumna Topa Jesu mansuah. Topa Jesu pen a mansuahna pen Nazareth khua pan a pen Jerusalem ah amau Paisan pawi a pai uh maw. Paisan pawi sim a pai in ah a ciah kik uh ciang lampi ah mansuah. Lampi ah mansuah ciang a tonu le Joseph lunghimawh lua mate, ei din kituat leng mate guai. I tate tawh khualzin ci kei ni, pawi sim ci kei ni, inn kong a i paisuah zong, ko na pai na hia ci a lunghimawh pai ve mate guai. Minute 1 na leng zong i tate i kiang a om kei leh pen a lunghimawh nute i mawk hi ve. Topa Jesu le tonu Maria Joseph tawh, Topa Jesu tawh Nazareth khua pan a Jerusalem a Paisan pawi sim a ciah kik uh ciang lampi ah kimansuah hiau uh. Amau pen a nung zuizui mah sa, inn a tun ciang Jesu na om lo. Amau zong a lunghimawh lua ciang a Jerusalem ah va kan kik uh. Jerusalem a tun ciang a Topa Jesu pen mun dang ah na om peuhmah lo. Jerusalem biakinnpi sungah Lai Siangtho siamte tawh thu na kikum kiukiau lel ahi ve. No bang lungkham na hiam ci lai Topa Jesu in a nu kiangah maw, Mary kiangah. Ina, nute le tate ki-itna mate, tonu Maria lungtang, tua laitakin ah bangzah ta na ding hiam cih, tuni-in ei din kituat leng maw. I tate khat mansuah cih thadah pen, nai 1, minute 1 i veng ciamnuih om loh pak zong kua lai pai cih pen, lunghimawh lua va zong ve uh a ci a buai mahmah i ve maw. Ina, tonu bangzah ta a lungtang na ding hiam cih maw. A thumna, Jesu le Mary singlamteh, Topa Jesu le a nu dena mate singlamteh phungah a kimuhna maw. Hih pen Luka lian, dena Topa Jesu mansuahna pen Luka lian 2, a neu 43 pan 45 maw. Ina, Jesu le Mary kimuhna maw. Amau koi a kimu hiam cih leh singlamteh phung mah kimu. Tua pen Luka lian 23, a neu 27na maw. Ina, a ngana singlamteh tungah sihna maw. Topa Jesu singlamteh tungah sihna. Tua pen i nai cing pian tai ciang, paisuk semsem ni maw, hih teng zo nuam ve dih ciang. Singlamteh tungah Topa Jesu a sihna. Mate a lian 10, a neu 18na maw. In, tua ciang, dena Topan gen khin ahih ciang maw, hih singlamteh tungah a luang a tawi, tonu luang a tawina maw, hih a gukna pen, singlamteh pan Topa luang lakhia a nu a tawisakna maw. Marku a lian 15, a neu 43 pan 46. Singlamteh tung pana lakhia, tonu luang a tawisak mate, singlamteh lamzuihna 13na om ahi ve tua pen maw. Ina, ei din kituat leng i tate khat singlamteh tung kikhai velval ina, kilakhia a luang tawi, kiciahpih thei lo i lai ve. A dangin vi lai mate, tonu lungtang natna ding, a lungtang a nat ding dan maw. Ina a sagihna, Topa luang a vuina maw. John a lian 19, a neu 41 pan 42. Hi na, hih dahna thuthuk maw. Tonu dahna thuthuk pen tua September kha sungin ah i pawlpi in ah i lungngaih phat diat dingin ah hong hilh hi. Ina, hihte lungngai kawmin khikhin nai zong mate, tua eite in ah i phawk ding maw. Ina tua ciangin ah Tonu Maria pen Kha Siangtho mate, Kha Siangtho Topa Jesu a thawhkik zawh ciangin Jerusalem ah vantungah a kahtoh khit ciangin a nu tawh kikoih cih thuah hiam cih leh nungzuipite tawh ni 9 sung vilvel thu ngen. Thu ngen a om uh, Tonu Maria le nungzuipite. Ni 9 sung a thungetna pen tu laitak i bawl novena zong hong piankhiatna tua pan kipan ahi ve. Ni 9 sung tawngtung Jerusalem biakinnpi sungah, Jerusalem ah thu a nget tak uh ciangin Kha Siangtho Pasian hong kumsuk. Tua ni 9 sung hi thungetna khiatna pen i pawlpi in tuni dongah ni 9 sung novena thungetna pen Kha Siangtho Pasian hong pai nading a Tonu Maria nungzuipite in ah ni 9 sungah thungetna bulphuh a novena a neite hi. Tu laitak a i bawl zong mate, tua pan a hong piangkhia hi. Tua ciang Tonu Mari pen Topa Jesu a si zawh ciang kum 14 sung pen lungdamna thu tangko maw. Lungdamna thu tangko. Lungdamna thu tangko a, gupkhiatna thu tangko a amah pen ka tapa si ciang kei meigong hing in ah a pianna ciah, ahih kei leh a u a nau meltheih khat peuh zong a vak kawikawi lo Tonu Maria pen. A tapa si zenzen hang a pen lungdamna thu tangko kum 14 sung bang pen Tonu Maria in lungdamna thu tangko hi ci hi. Tua ciang Tonu Maria pen amah a neu lua la si la hi lo. A ham lua la si la hi lo. Mate, Tonu Maria pen natna nei a si la hi lo. Amah pen bangci, den a i gen teng gawm tuah leng pen kham kha vei ci maw. Kham kha vei. A lungtang natna, a lungsim na luai cia pen Tonu a si ta ngial hi. Amah natna nei hi lo. Den a Tonu dahna thuthuk ahi zong hi, Topa Jesu hong pian pan kipat a sih dong pen a nu ta uh a kithuahna pen Topa Jesu gimthuakna, innkuan sung uah simmawh bawlsiatna teng pen a thuakna hang a kham kha vei Tonu hong si. A sih zawh ni thum tak ciang a Tonu kivuina et uh ciang a tua sungah pen bang mu hiam cih leh paak bek om. Tonu luang pen mu nawn lo uh. Tonu luang mu nawn lo in ah, Topa Jesu a sih zawh ni thum ciang a puankang bek kimu ven maw. Tonu zong kivui, a vui khit ni thum ciang a et vua leh a luang om nawn lo. Paak bek kimu ci hi ve. Tua pen Lai Siangtho sungah mate, Kumpi Masa a lian 2 a neu 19 na hong sim ning maw. Kumpi Masa lian 2 a neu 19 na. Tua ahih manin Adonijah tangin ama tungah thugen dingin kumpipa Solomon kiangah Bathsheba a va pai hi. Tua ciangin tua nu dawn dingin kumpipa dingto in tua nu mai-ah kun a, ama kumpi tokhom tungah tu-in kumpipa nu adingin tutna khat a lasak hi. Tua nu ama taklamah a tu hi. Mate, Tonu Maria pen ummawh thu hi lo, Lai Siangtho sungah vantung kumpinu suak hi cih pen a bul a bal a om ahi ve. Mangmuhna lian 12 a neu 1 na mate. Mangmuhna lian 12. Tua zong sim suak vet ning maw. Mangmuhna. Mangmuhna lian 12 a neu 1 na. Vantungah a lamdang limlian khat hong kilang hi. Numei khat in ni silin a khenuai-ah khapi om a, a lu tungah aksi 12 a tuang kumpi lukhu a khu hi. Mate, la ngaisai, la nambat 446 na sungah Tonu laisak khawng pen a kiphuak tawmtawm khat hi, idea tawh kiphuak hi lo. Lai Siangtho sungah teng la a sa hi ve. A lu ah aksi 12, ni banga tangpuan silh, a khenuai ah khapi om cih. Mate, Tonu pen, tua pen vantung om lo, leinuai ah tua dan om lo hi mate. Tua ciang Tonu pen vantungah pai taktak hi mate. Dena Kumpi Masa a lian 2, 19 na, dena i lasak Tonu la, 489 na mate. A tapa Jesu gei-a, a taklam tutna ngah, i cih khawng tua Kumpi Masa lian 2 a neu 19 na sungah hi ve. Mate, a tapa Jesu gei-ah a taklamah tutna ngah, tua pen Tonu na hi mawk hi. Tua ciang Tonu pen uplah, muanlah ding hi peuhmah lo. Khatvei ciang en um zo lo ciang hih Pasian thu gen siamten tua teng peuhmah gen kha lo ahih ciangah tai dekdek zel hi ve, lungkiam mate. Tua ciangah Tonu pen vantungah om taktak hi, gupkhiatna pen ama kiang pan pai cih pen uplah, umlah lo, muanglah lo a om ding pen tuni-in ah nuten i phawk ding deih mahmah hang maw. Inah, hih pa Sia Min Thang khat nung inah a thugen bang pen, a Tonu thu pen tel mahmah ding ve, gen nuam lo se inah, bang gen hiam cih leh, Mary inah Topa Jesu pai inah thupha ngah bang inah, no zong thupha na ngah na bul na khut up beng, halleluiah awng ziahziah ci-in mipi teng awngsak ziahziah maw. Inah, tua genna ciang pen man mahmah hi ve. Ai, a kisam kha lo. A kicing a gen suk pah ding hi Lai Siangthote hi leh pen a thupha taktak sang ding uh ahi ve. Tonu Mari in thupha ngah lam pen thei. Ai ngah sang nuam lo uh e maw. Tua ahih manin pawl dangah pen gupna bucing om lo hi. I pawlpi sungah gupkhiatna bucing om i cih ngamna pen, hih pawl dangah pastorte siaten pen amau Lai Siangtho pen a genkhiat lo uh pen tampi tak a sel uh om ahi ve. Thei maw, thei lo maw, bel en theihpih lo. Ai hangah Topa Jesu thu a gente uh pen man mahmah. Khialsak lo ken maw. A thugente uh pen Calvary mualah hong tatkhiatna cih pen man mahmah. Ahi hanga a gen ding uh hon khat om lai, tua ci nuam ka hi hi. A kicingin gen le pen leitungah misia upna man lo a paikhial pen mi om lo ding. Thuman thutak pen a kicinga gen lo. A gen ciangciang uh pen man, mansa maw ken, khial hi a ci lo kai maw, pawl dangte hi Pasian thu gen. Man ahi hanga a kicing Lai Siangtho Piancil pan Mangmuhna dong pen a kicinga genkhia lo uh i him ci puh pawlkhat. Mate, ina, nai cing dek ta in mate, ina, tua ko bang hiah meltheihte khat ina, Malaysia pana lai khak ina, nung kum bang hun hiam khat hi ina, hiah Khaiboihnu a cihna amau kimeltheih ciang maw, message na pana lai khak ina, hih RC tenah Tonu kiang thunget, mawhsutna, tuisawpna cih khawng Lai Siangtho sungah om lopi uh, hihte khawng man lo hi, ci-in ah lai messenger khak in ah, tua leh hiah Khaiboihnu amah nasem pai khin in ah, kei pen nasem pai dia kithawithawi, ka phone ah hong lut e, ko pen messenger a zang khawm e, in ah hong lut khawmkhawm ci mai ni maw, kei hong mu ka hih ciangah kei zong ka lungsim khat nuam lo e, hih mawk peuhmah Tonu kiang, Tonu thupit lohna leh hih tuisawpna cih khawng a thei lo mahmah ci ka lungsim ah thuk lel ning ei ci-in ah, kei zong kei tup takah lai at in ah, lai at in ah, Lai Siangtho mun tawh at e, Luka lian 1 a neu 48na. Tua ciangah hih kituisawpna cih bang pen Johan lian 3 a neu 1 pan 6na sung sim leng pen kitel mahmah hi ve. In ah tua teng at suk in ah, kei hiah Khaiboihnu dan a lai at e. Lamdang sa mahmah, kei zong hih Lai Siangtho sung hih dan na om hi lo maw? En nidang a hihte za ngei lo viak, i siaten a thei mah a hong gen lo maw, kei lai thei lo ai tam, lamdang sa in ken zong ci-a, hiah Khaiboihnu at dan a lai thuk in ah hong heh pian e, hong heh in ah lai at suk in amau, ai ci kei zong ka lungnuam lo ci-a, na dam un ah ci-in hong at suk in ah, ka nasep pai hun tai, keu kik ni ci-in tua tawh khup e maw. In ka gen nopna bang, Lai Siangtho sungah om lua ahih ciangah tua pen a thuman i gen ciang heh nuam pian uh e. In ah tua ci dan a hih Tonu thu khawng mate, en zong bangci dan um lah muang lah lo a mate, i kim i pam ah, tua dan a ging khempeuh tawh buai lo a thu i kan ding mate, thu kan leng pen up lah muan lah nading om lo. En pen thu kan lo in ah, i mai a deih taka hih online khawng ah Pasian thugente pen ngai leng pen thangah huai mahmah hi ve. Man mahmah. Ai a den a ka cih dan a bang kicing nai lo. Lai Siangtho pen amau hon khat gen loh nei mawk uh. A vek a gen le pen leitungah i pawlpi in ah tuni dongah Khristian khempeuh kipumkhat nading a thu a ngetnget tua ngai ve. Hih a gen loh teng uh hong gen le pen kipumkhat thei pan ding. Hih a gen nop loh teng uh, a sel teng uh hong gen mateng pen leitungah pen Khristiante pumkhat nading pen baih lo kha ding. Tua hangah tuni dong pen tatsat lo a i pawlpi in ah Good Friday ni bang pen mipi thumna, Khristian khempeuh pumkhat nading ci-a thungetna bang a tuam vilvel a kinei hi lai mate. In ah eite in ah mate, um lah kei ni, muang lah kei ni cih tua khat gen nuam hang maw. I nai pen a cing tai na guai. Nuniang. Minute 2 maw. Ok. In ah lungdam mahmah in ah mailam ah mate, Monica Yung, Augustine thute pen maikum lam ah mate, hoihtakin ah kikum to ni hun i ngah ciang maw. In ah la khat ka phuak om ahih ciang tua sa ni maw, Zo la. Zo la. Hih la pen bang hiam cih leh nunga novena kipat ni mate, nungkal ni thum ni in ah, gupkhiatna tawh kisai ka lungsim sung lut in ah, hih gupkhiatna koi lai pan hong pai hiam cih tua bulphuh a ka na phuak hi in ah. Hih whiteboard om le tua tungah ding ka ci in ah, hong zui un la sa khawm ni maw, Zo la. Khangnote le bel la, nupite ci-a Zo la sa ding. Gupkhiatna koi lai pan den a mate ka cih Lai Siangtho mate. In ah Lai Siangtho ka ciapteh hon khat om lai maw, in ah tuate nai cing tai ciang mate, gen nawn kei ni in ah. Gupkhiatna koi lai pan hong pai hiam, koici dan mate, den a ci dan a Tonu Mari a hopih ciang tawh pen gupkhiatna hong tung hi lo. Tonu Mari in ah a letkhan ciang hong tung mate. Gentehna tun zum khat i pai ciang a, zato khat pai operation bawl ding bang pen a dam lo pai. Hong at ziau le ahi ahi ve. Ahi hang a tua at nading a en bangci, phalna sa i thuh ciang a bangci, hong at pan ahi ve. Tua mah bang a vantung min Tonu na hopih. Tonu a hopih ta gupkhiatna hong piang lo. Tonu in bangci. Kei in ah Pasian sila nu hing, na gen bangin kei tua hong piang ta en, tua kammal pan a pen tuni dong a gupkhiatna hong kipatkhiatna tua hi cih tuni in gupkhiatna thu mate. Tonu Maria a neu tung pan, Topa Jesu a neu tung pan vantung a kahtohna, gimthuakna mate, a tom kim cingin tua teng a gen bialbual hi hang maw. In ah gupkhiatna koi pan hong pai hiam cih tua khat, a la tawh sa khawm ni maw. Satan kol pan na ci vo leh i suahtakna, Sianmang Vontawi, koi pan hong pai hiam? Tua pen A saih maw? A. B na maw? Lengvansang pan vanmi Gabriel, va bang hong leng, tunnu Mary, tongnem hong luan a, tun Mary in nau bang na sang e. Ngah nai kiang mate. Khatvei na zui lai bo maw? Satan kol pan i suahtakna, Sianmang Vontawi, koi pan hong pai hiam? B maw? Lengvansang pan vanmi Gabriel, va bang hong leng, tunnu Mary, tongnem hong luan a, tun Mary in nau bang na sang e. Aina, vantungmi Gabriel in a hopihna tawh hong piang ziau hi lo. Tonu in a san ciang a gupkhiatna hong piang mate. Hong san ing maw? Ai luapluap ai zong mate. Satan kol pan i suahtakna, Sianmang Vontawi, koi pan hong pai hiam? Khatvei lai maw, A saih maw? Satan kol pan i suahtakna, Sianmang Vontawi, koi pan hong pai hiam? Satan kol pan i suahna, Topa Jesu mate, Pasian Tapa koi lai pan hong pai hiam? B saih maw? Lengvansang pan vanmi Gabriel, va bang hong leng, tunnu Mary, tongnem hong luan a, tun Mary in nau bang na sang e. A lem dektak diak guai. Nungai, pai dih ve, pai uh. Sa lai ning ua khatvei. Satan kol pan i suahtakna, Sianmang Vontawi, koi pan hong pai hiam? Lengvansang pan vanmi Gabriel, va bang hong leng, tunnu Mary, tongnem hong luan a, tun Mary in nau bang na sang e. I ngah dektak dia. Khatvei lai, ngai lai, tua i din sansan in mansak ni maw? Satan, u lua maw? Satan kol pan, Satan kol pan. Satan kol pan i suahtakna, Sianmang Vontawi, koi pan hong pai hiam? Lengvansang pan vanmi Gabriel, va bang hong leng, tunnu Mary, tongnem hong luan a, tun Mary in nau bang na sang e. Tua pen i tawpna la san ci ni maw, tawpna la ci ni maw, i vekpi in ding ni maw, lungdam ei, nai cing tai ciang. I din lamin sakhawm ni maw. Tua khit ciangin ah tuni thusin khempeuh, mate, Tonu i huhna, Tonu i panpihna hang tawh ciamteh i nuntakpih nadingin ah Ave Maria thungetna ngen suak ni maw. Satan kol pan sa, Satan kol pan i suahtakna, Sianmang Vontawi, koi pan hong pai hiam? Lengvansang pan vanmi Gabriel, va bang hong leng, tunnu Mary, tongnem hong luan a, tun Mary in nau bang na sang e. Ave Maria aw, hehpihna tawh na kidim hi, Topa Pasian in nang tawh omkhawm a, numei khempeuh lak pan a vanglian pen hi. Na sungah na pai naungek-in a siangtho pen Topa Jesu hi. Siangtho Maria, Pasian nu aw, tua kipan ka sin dong un mawhna nei kote adingin thu hong ngetsak ta in. Amen. Lungdam ei le.